Yes, sir. Katana. Hi, hi. What's the problem now? Hide. You no dey hear gunshot for that side? Ah, which one be what's the problem? Yes, sir, no be gunshot. Na me shoot lockers now. Eh? This man. Say wetin? Say na me shoot lockers. You dey craze? Make you dey celebrate when they shoot knockers at other. Ah! Sorry, sir. Pay for yourself. You wan make my BP high? For this country where everybody pass through hardship, now you go dey play knockout. Hey! No, yes, sir, I was just like. You were just like. Na be say you don chop belle full. Person wey no chop belle full for this country no fit do knockout. Okay. This thing wey you do now, nobody don ever do this thing for this community before. As you dey do this thing now, say na body dey catch you. That thing wey dey use body dey catch you go make you collect bullet now. Yes, sir, yes, sir. I say go make you collect bullet now. Yes, sir. Hey! Yes, sir. Ojanike, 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 okay, oye, afọ, okirikiri wey na kuku ese. Adi, adi, adi. Go collect that bullet now. Nonsense. Yes, sir. Yes, sir. Wetin be that? I no understand o. Wetin you no understand? They shoot me for leg o. They shoot you for leg. No be you talk say na you dey shoot knockout just now. Yes, sir, sir. No be you dey play knockout. Yes, sir, sir. That thing wey dey make body catch you na. Yes, sir, sir. Very stupid and very foolish.